Эрэл кээпэрэтиип бэрэссэдээтэлэ Куприян Протопопов хаама сылдьан хаппыыстатын туругун көрөр. Манна быраабыланан салгын туруга нол градус буолуохтаах. Оннук тутулукка хаппыыста уһуннук хараллар кыахтаах. Билиҥҥи туругунан манна ылан көрдөххө хас туонна хаппыыста сытар ини ханна батара былааннааххытый? Сүүстэн тахха туонна хаппыыста туттубут. Уопсайа билигин билиҥҥи туругунан манна 60 тахха туонна хаппыыста сытар. Таһаама ыарахан хаппыыста батарыыта буола турар билигин. Сыанабыт наһаа түһэн хаалла. Биһи сүүрбэккилии туппуппут. Дьоммут була куоракка уон аҕыста атыылыы сылдьаллар. Онтон туспа саалаҕа сэбиэдиссэй Дмитрий Николаев тыаһа-ууһа иһиллэр-иһиллибэт аккумуляторынан барар тракторынан хортуосканы дьаарыстыыр. Манна Нам улууһун хаһаайыстыбаларыттан отуттуу солкуобайга атыылаһыллыбыт хортуоска арааһа элбэх. Китайскай вилочный погрузчик 4 тонналыы көтөҕөр. Хортуоппуйбутун буллаҕына ааспыт ыйтан тута сылдьабыт. Хранилищебыт саҥа үлэҕэ киирбитэ. Хортуоска салгыны баттааһына хаппыыстаттан атын буолар. Ону климат-контроль дэнэр аныгы техника быһаарар. Оҕуруот аһын харайар пуун иһигэр манна финскэй технологияны үлэлииргэ сэп-сэбиргэл баар диэххэ сөп. Ол курдук кини салгыны алларааттан манан оборор, бу салгыны обороро биллэр итиэннэ сылытан баран үөһээнэн эргитэр. Манна салгын киирэн итийэн баран эргийэригэр 2-3 градус сылааһын үрүөхтээх. Ол барыта дьэ бу техниканан манна хонтуруолланар. Никольскайга баар саҥа объект тыһыынча туонна оҕуруот аһын харайыыга сытыарар кыахтаах. Тутууга уопсай суумма 32 мөлүйүөн барбыта диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Ити объект оттон туга уратыта диэн кини икки секцияҕа арахсар, икки блокка. Биир өттө булан оҕуруот аһа, биир өттө хортуоппуй харайар объект болар. Ити проект плана Санкт-Петербурга бараһдьан бу Эрэл СХПК-ты бэйэтэ баран көрөн кэлбитэ. Манна санаттахха күн бүгүн Саха сиригэр 29 тыһыынча туонна оҕуруот аһын харайар 81 эбийиэк баар. 2015 сылтан 80 бырыһыаҥҥа диэри государственнай өйөбүл оҥоһуллан, өрөспүүбүлүкэҕэ сыллата үстүү эбийиэк тутуллан иһэр. Павел Никифоров, Тимур Ширижик, Вести.